Iya kuno raswera bwino. Mumba adzatuluka MCP. Mumba adzatuluka MCP. Andi Mumba angodikira tsiku. Si wa MCP, ndi wa MCP koma adzatuluka MCP. Sadzakhalitsamu. Mumba pano pali pachiopsezo changati cha Chilima. MCP atha kumupha Mumba nthawi ina iliyonse. Ndipo achenjere kumene aliko Mumba. Kagulu kamene kanapha Chilima kakhoza kuphanso Mumba. Chifukwa Mumba akuonetsa kuti kamtima kachilungamo koyendetsa zinthu mwachilungamo ali nako. Ku MCP ko chimene MCP sachifuna. Andi Mumba timusowa atisowa asowa. Mumba ali pa chiopsezo takhoza kuphedwa. Sino kuti andadziwa ayi. Koma zikutha kuoneka mikwiyo imene ili ku MCP pokhala nayo against Mumba. Chimene angachite nkumupha Mumbayo. Sinjira inanso imene angachita MCP. Andi nzachionekere kuti Mumba ali pa chiopsezo. Poyenda ekhapo posamulondolapo pamene angamuphere Mumbayo chifukwa adzakhala pali yekha. Mumba amene andakuluakulu MCP wena asiyiranji. Chilimatu munalibe munthu wa MCP nduna pamene ankapita kumaliro a boma amene ankakaona Kasambala ku Nkhatabe. Palibe wa boma amene akwera ndege nduna adayibweza. Nchimodzimodzi apa achotsapo abale awo a MCP pagulu limene limene ndi Mumba amusiyapo yekha. Umwe ndimene adaphera Chilima a MCP. Mumba aziyenda cheucheu. Azipange fotokope asamamuone pamene ali. Wa original asamuone azingoona wa fotokope. Azipange fotokope bwinobwino akhala ndi moyo. Koma uyuyu timuluza. Vitumbiko Mumba anthu a MCP sakumuonera kukondwa. Achakwera pomuchotsa pa unduna uja nkumpatsa unduna uja kunali ngati kumkonda kuti akumukhulupirira cholinga apuse. Mumba zimene akumpanga Mumba anapanga Achakwera kwa Mumba. Umo ndimene anapanganso Achakwera kwa Chilima. Kuthetsa milandu nkuyamba kumtuma. Pita uku. Anangochokera kuntchito ku South Korea anafikira manja mwa mikango. Mumba anadya moto poyenda m'mafakitole. Unduna wina agwengwe alephera wa mafakitale. Agwengwe alephera. Awalanda agwengwe nkupatsa Mumba. Uko ndikumpusitsa Mumba. Mumba ngati akufira ngati kuti aine abwana apa ndikuti basi ndadya wana akundikonda undugwira ntchito kwambiri. Umo ndimene anaphera Chilima Achakwera ndi boma lawo. Umo ndimene anapusitsira Chilima ndi boma lawo Achakwera. Mumbanso akumpusitsa munjira yokhayokhayo. Mumba amupanga ngati ka promotion cholinga akakonze zinthu lili bodza. Atase apuse azili ni bola Achakwera president akundikhulupirira. Atangopanga zimene zija pomutsintha unduna gwengwe kumuchotsa ngokhala munthu wamba. Mumba wadana ndi kuti adaniwo anthu onse a MCP akuluakulu akhala adani ake. Zikufanana ndi umwe zidachitikira kwa Chilima. Sizikusiyana. Mumba titha kumuluza boma ili ndi lafiti. Boma ili la Achakwera ili ndi boma la mikango yolusa ya njala. Boma ili posowetsa munthu libe nazo ntchito. Mumba asamale. Asatase kuti andilindiro apolisi a bodyguard ndikuyendera benzi yawo ya boma, cruiser ya boma. Afera limodzi. Ndege ya Malawi kumene tilikali zoshota za ndege popha Chilima sadayang'ane umphawi wa Malawi kuti ndege ina tikayipeza kuti anaphera limodzi nkuphwasulaso ndege. Nde Chilima Mumba ndi macruiser ali nawo afera limodzi. Ili ndi boma loti limathana ndi munthu ndi kupha.
mukumvera channel cha Nyasa Voice Box kumene makhalu kambirana nkhani za ndale kantsidwe ka dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu Malawi. Amene akulankhulawa ndi Captain Bonza. Captain Bonzi akuti ayi olemekezeka a Vitumbiko Mumba omwe ndi nduna ya zamalonda kuno kwathu ku Malawi akhale osamala chifukwa chakuti boma la Chakwera ndi boma la mikango. Tili limodzi pano pa Nyasa Voice Box kupitiriza kumvera mawu a Captain Bonzi kuti kodiwa akunena chani, ndipo tikamaliza musati musangochoka mutuuze maganizo anu in the comment section below. Pompano pa Nyasa Voice Box. Asadamuphe chilima kapena asanaphedwe chilima mulamuliro wa MCP apawo adakumana. Apawo atakumana anapanga chiganizo tiphe uyu asakhalenso ndi moyo. Chipani cha MCP chili apo, koma apawo atakumana nkukambirana, apawo anagwirizana kuti tiphe kagulu kena kochepa ka MCP nchifukwa ndi kuti apawo chipani chili apa, koma muli apawo atakumana, anakumana apawo tiphe uyu adaphadi chilima. Mumba Vitumbiko Mumba wamanye kuti vanthu awa they have got the other side of apawo ndi mizu. Apawo ndi mizu. Apawo akangokumana chiganizo chimene apange nchopha Vitumbiko Mumba sulimba, anthu awakupweteka. Yenda mochenjera usatase pokuti tsintha udindo Achakwera kukhanga takukukonda kuti iwe ukasintha zinthu ndi nyambo. Ukumbukire chilima nafa bwanji amuzunza nthawi yayitali. Atamuzunza nthawi yayitali aona kuti tsopano amufola, komanso sitimutha tiye tinkhululukire. Tikamukhululukira tizimtuma akhale pafupi atase. Anafa bwa amati ngozi atero. Inunso amumba mudzafera ngozi ya galimoto pa msewu mukamayenda. Anthu awa chipani chili apo muli kagulu kena kapene kamadzitcha apawo akangokumana chiganizo chimene akonze nchoti musowe amumba Vitumbiko Mumba ndiye wa MCP, koma siyo wa MCP yayi. Anthu a MCP muchipani cha MCP amadziwana. Mainawo awira kusonyeza kuti siye wa MCP, koma kumawu ndi chithupi a MCP wo apawo amadzitcha kuti sino a MCP. A MCP ndi apawo. Muli kagulu mkatimo kamangogwiritsa ntchito ngati anthu ngati inu amumba achina Gotani Hala. Ndebu uone anafa bwanji Sidiki Mia. I'm talking to you Mumba Vitumbiko. Do you remember, do you realize how Sidiki Mia died? In the period of circumstances yonena kuti coronavirus, COVID yamupa. Do you know what happens? I also don't know. But I can see something went wrong. Look what happens to Msoya, former Parliament Speaker wa nyumba ya Malamulo. What happens? They were expelled. Jessica Bwira can tell you more what MCP is. And you, Vitumbiko Mumba, do not relax. They are fooling you. Abao IMCP, amadziwana. They only use other people from other tribe, other district, to pull people to follow MCP. They have got their own apao akakumana. Amakumana without you, people from Katabe Mzimba, from Karonga, from Chitip, from Mangoch, from Nsanje Chikwawa. You don't know the meeting which apao akakumana. You don't know. They're even proud of that. Kuti chipani chinchatu nchaife ochewa. So abao akamakumana inu yachi yawo atumbuka nkhonde
asena amene muli MCP kutsogolo mmakhalako akamati chipani chinchathu chife wathuyu timsunge wathuyu timvotereso wathuyu pachichewa tu pamenepo ata nchawo achewa. Anyways, I've spoken myself, I've said my own. I will leave the rest for you to your brain. However, when they are done with you, either you'll be useless, either you'll be dead. This is MCP. They don't recognize anybody from any district, any tribe as a power man on this party. They don't want. Ask yourself what happens to Siddiq Mia. Do you remember what Chakwera did? How many people he expelled from Malawi Congress Party? It was jealous. Majority were from other districts, ku north and ku south. Ndemoto mene waja iwe vitumbiko mimba. Kani mimba ka vitumbiko mumba. They will finish you. They failed to finish Chilima. They think that people they are still chanting for Chilima. They eliminated him. And you, ka promotion kama udinda kukupatsako, be careful nako. Vitumbiko mumba ndena nosa Malawi muli hapa. Ngani sio dabu itatu, ngani yachionekere. Kuti vitumbiko mumba, they are going to finish him. Anamumaliza kale choyamba ndi ukumbutseni apa. Azikhale ng'oma ali kuti akunkhata abetu. He is finished now. He's quiet. He can't say anything. They demoted him. Achitola ali kuti Vituko mimbo mumba. Ask yourself, what happens to Chilima? What happens to Zikhale Ng'oma? Chakwera pa convention adarejana adanena kuti ena amene mwaononga ndalama muona ngati voti yogwira kuti yogula kuti muwine ku convention kuno mipando mwauponda. Chakwera, he knew all the results. That convention was done before that day, and he knows who was going to win. They were what they won before Masankwaja convention MCP. Chakwera knew who lost, who won already before. Zikhale, Vitumbiko Mumba, they realized after. That's why they said, no, we are accepting what happens, the fate. And they thought that Vitumbiko and Zikhale Ng'oma, they are no longer on top, they are finished. Not knowing that Vitumbiko Mumba is on top. He chose to work so hard. He marketed himself. People know that there's a Vitumbiko Mumba. The lazy man, Zikhale Ng'oma, is down. He can't talk anything. Now who can hear about Zikhale Ng'oma? He accepted to be defeated, to be finished completely. He's nobody now. So now Vitumbiko Mumba, adakamba alingalira. Anthu akufunanibe mukhale ndi moyo. Muta kugwira ntchito ya dziko la Malawi, kuwathandiza Malawi without Malawi Congress Party. If you are blessed, if you are courage, if you are eager, no one can stop you. Neither Chakwera or Malawi Congress Party. You are non-stoppable. On your own, you can do better. Without even Chakwera, without even Chimwendo Banda, without even Malawi Congress Party entire. All I'm trying to say is be very careful. We are tired of crying, losing the people who are gigantic, who can make things better for Malawians. We are tired of crying in the name of Malawi Congress Party. When are we going to stop crying Malawi Congress Party, killing people? Since during Kamuzu regime, up to now, we thought Kamuzu was evil himself, but no. Achikulire taluza achina Kadama, achina Chisisa, achina Chihana,
achina Kanyama, achina ndani wina Otton Chirwa, mama kakumpoto ndeta Luzandu kuzapita kuncheu kunde west kuphatikizirapo Chilima ulendo uno. Chipani cha Malawi Congress Party sichitha kulibe mtundu onena kuti ngwa anthu umene umachulukira kukhala utsogolo kwa chipani umene mtunduwo sutha kuuza Malawi kuwalongosolera Malawi zinthu mmene zilili ndi mmene zikhalire sutha. Anthu ambiri amakhala ochokera ntcheu mpoto madera enu sidikimiya taluza anthu angati kumpoto taluza anthu angati kuntcheu. Bwanji safako iwowa anthuwa, bwanji safako iwowa kumangofa mpoto ntcheu mmwera muchipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party chimadana ndi chilungamo. President akakhala opanda chilungamo sichifunanso anthu achilungamo. Ndidanena kuti muli onse amene takhala nawo mdziko la Malawi amene amaononga dziko zimakhala nduna ziwiri zitatu, zimakhala za mphamvu ni mphamvu zowonjezerapo za ku State House. Muone Chimwendo Banda ndi Zikhale Ng'oma mmene amanzuzira Chilima ngati si vice president kuti asefukira kumangoche Chilima atakonzeka ndi convoy kuti azinyamuka anangolandira kalata foni kuchokera ku State House. Achakwera ali ku America ati musapite abwana apitako okha akabwera. Zinachitikanso ku Mzimba uku amapita ku Nkhatabe kani ukaronga kumeneko mvulaso achakwera kulibe ati musapite kumeneku akabwana asapitako okha akabwera. Zikhale Ng'oma ndi Chimwendo Banda, koma Zikhale Ng'oma chifukwa chopusa amaona ngati kuti Chimwendo Banda ayi ndi mzake, iye ayi ndi mchewa kaya uyu amakugwiritsa ntchito. Achi Zikhale Ng'oma anagwiritsidwa ntchito adawataya. Chimwendo Banda ndi uyo ndachakwera pa right hand man. The evil deed happening in Malawi Congress Party, Chimwendo Banda knows. Chimwendo Banda amatenga azinzake kwagwiritsa ntchito kuseliku ali ndi ubale wina ndachakwera. Ankaka aliku ankaka ali kuti amafuna agwiritsa ntchito Michael Usi kuononga chipani cha UTM. Michael Usi aliku zimene anagwirizana zidakanika. Mumba Vitumbiko mwana wa kwetu, be very careful, watch your back. Chipani cha Malawi Congress Party kuyambira kale ndi chimene chimakonda kudirita miyoyo ya anthu. Kudirita ndiye chimata. Mukadzango khala pafupi ndi chipani cha Malawi Congress Party akamaze kamba mawoti delete si foni akufuna kupha wina wake pamenepo. Mudzachenjere muzakhala inu. Chipani cha mtundu wanji chongo dirita anthu ofunikira zinthu zofunikira pa miyoyo ya anthu mdziko la Malawi. Chipani cha mtundu wanji chimakwiyapo mmanena kuti ife timapha anthu mupita ku court muona. Nchifukwa chiyani anthu angofa mulamuliro wanu? Ife tinkati nkamuzungu ankhaza kani zili mchipani, kani nkhani zina nkhanza zinazi nzolumbirira munamwa magazi mchipani. Munatengatenga maothi munalumbira ena mdatuka mchipanimu muli mzipani zina mumadziwa bwino lomwe khalidwe la MCP, koma chifukwa mdamwa magazi mkulumbira kuti simudzaulula, mukadzaulula mudzafa, simunganene. Sitidabwa amene mdatuluka MCP kuli zi achina Dausi achina Ntaba sanganene china chilichonse zisisi za MCP kuti zimachokera pati amazidziwa, koma maothi amene anatenga for swearing that I will never turn back against you. If I do, I shall die. Munamva apo wina wa MCP watuluka akamba kuti ya MCP panga zakuti palibe. Ndimakumbukira mawu ankaka
aheso wankaka adanena kuti achakwera sangapange zofuna zawo poyendetsa dziko la Malawi. Adanena pa wireless, tidaona ka video sonkumayenda kuti sangangolamula dziko limwa iwo wokha ayenekera kutengera zomayendetsedwe aboma ndi chipani kuchokera ku chipani. Sangapange zinthu mwawokha ayi ayenekera kutengera zinthu ku chipani. Ndezimakhanga tachakwera pamene amakatengedwa kukhala president wa chipani samadziwa kuti muli ufiti wotani mchipani, kuti mwini chipaniyo ni ndani, akakumana Satana. Anaona chenjoka mmene muja kuti mukawimene mwawina amutu simupanga zofuna zanu, muzipanga izi ndi izi, take it or leave it. Kodi mkaka poyankhula mawu amene aja amazithemba bwanji, amatanthauzaji? Kodi anthu poamva mawu aja mudangomva basi kuti mkaka watero? Bwayankhula mkaka kuti achakwera poyendetsa dzikoli sangayendetse mwa maganizo awo, ayenekera kutenga mayendetsedwe a dzikoli ku chipani, kusonyeza kuti akakumane ndi iyeyo kapena akumane ndi mkulu wa chipani kuti dziko liyenda bwanji. Amatanthauzaji kuti sangayendetse dziko la Malawi mwa iwo wokha? Ndiye kuti zimatanthauzaso ngati inu ndi ine otakhala president wa chipani sitingayendetse dzikoli titawina mdzina la Congress Party, sitingayendetse dzikoli inu ndi ine mmene ndikuonera kuti ndikonze dziko, ayi ndiyenekera kupita ku chipani kukatenga nkhaza. Palitu mawu akula, pali Satana pakatipa.